Digital akai mate rong atok ano sitame kacheroktok apor ahut Subhas Tara contractor klembangphu aphong aphong kam keklem kememe aputhak birta chatai along keklang along KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang anparta lakha phli Socheng constituency MAC Headsing Rongphar lapen Hamren PWD asaiphu executive engineer atum pen kopi akangsai dengponji. Kedamtang ningkan pho apharman mesen iksip atovar rat aphan kapachelengji abangke ne arpulo pu pen lapuson tovar kasemar aphijong chethardun-et pen ko-an arji dingji puta havar arat pen karju pedo. Tuition ake lum plang plang ne le pitung ha ko kam lo. Aklong. Iya. Subhas Tara inut sai keklem pameme abangphu aphan long ko-an sai kepaklemji aphan pekthujilang puta karju pedo. Pinpur me aphong aphong contractor Subhas Tara pen ador jumhek pen kam keklem kepatang nangji pu pen ajok black topping kesemar tang adim anta aphijong pen chethar thulap ajok Longpai, Rumphum, Jahedipur, Chek R2 arat atum pen puthot cheselam thu pame nangji pura contractor Subhas Tara aphan sodak pen pachini. Labangso atovar kaselam along ning kangsamse ajoksi pini itum pherangke amei hangpon. Pi pulo ning kangsamse pulo tangte ladak atovar abang nelitum a-quality avepin khangjang. Atheke atumi atumi dikhat si atovar ke kaselam lang, voiphit sitame non atumi atumi di gari chelang ta atovar abang chetharlaplo. Lapen labangso atovar gari a-hard brake anta marino, jongsi hard brake marino ta nangkoidun soi lapuson mate nangdun poi lapuson si nelitum theklonglo. Lasi jasemet pet labangso aputhak abangke nelitum kroikre Longpai, Rumphum, Jahedipur, Chek R2 arat ta kroikre lasi labangso atovar non jitu kaselam tang adim anta puthot cheselam thu nangji pusi contractor aphan ta choningrilo. Lapen labangso along contractor det lapu tali ladak itum local MAC akehai Headsing Rongphar lapen itum local MLA akehai Rupsing Teron alanglitum aphan ta choningrilo je labangso atovar aphan ne mesen pen keklemji aphan ke alanglitum sitame ardi nang-enpidun nangji lapen alanglitum sitame la non a-contractor Subhas Naru pu helo alangliphan sitame labangso alam abang ningjevek nangji. Lapen labangso along engineer abangphu komatlo ne kelangdun, labangso engineer aphan ta pini media ahut pensi choningrilo, labangso atovar mesen pen nelitum aphan kapedam longverji lapen labangso atovar long lasting ji aphan abang nanglitum kadokave EM pen danglok, MAC pen danglok, MLA pen danglok, lapen engineer pen danglok, lake nanglitum sitame responsible nangchendunji mate nanglangdun nangji pu abangsi neli choningrilo. Akehai Headsing Rongphar aphan nangli prapjin pen labangso atovar abang kapemesenji pu aphan keklemponji aphan ilitum hala a-contractor aphan ta ne pupi nangji. La-anchot ta kali, labangso a-contractor la Hamren ayangkang ajo penang an akam alangli longlo. Non hala Hamren ahithi ban pen ha Rong Karbi High School pule punon, lapen ladak Langsomepi pen ha Rongnihang atovar pule punon, lapen itum ladak Longpai pen Monjuli laso adak atovar ta alanglisi selamlo. Voiphit sitame hala Rong Karbi atovar le punon, lapu Langsomepi pen Rongnihang atovar le punon, alangli ningkan hini kethom klemlo. Voiphit sitame non anta patang thekthe, lapen non ketangtang adim Longpai to Monjuli labangso atovar ketangtang adim sitame selamledet ta non thangnat kali, non sitame hur-et ta un, lapen non ningkan isi ta avelang alangli kaselam sitame non tame atovar abang vak thuthailo. Lasi lapuson kapeklem longledetji aphan abangke ladak ilitum MAC pen danglok, MLA atum danglok, chelangdun nangji. Halapu contractor sitame tangka kejoi chochot ke chokche. Lapen KAAC kachari CEM, EM, MAC atum alam ador domuchot atum pen le bangso tovar aputhak ningje pu asonte tovar ta mesenji puta Jaidipur arong asarthe Robinson Timung pen ningjepon. Pen Rumphum adak Jaidipur pu adim lo. Aneli helo akangbura lo. Lasi la neli rong adak abang ta thangta ningjoino dak jo. Labangso a-piece ali nangkatiar abang ta lake ephong akari kevangsi akari akong telong alongsi bondet. Lapuson akam keklem abang ke neli ke neli ning dokde. Klemji pulote klem pame nangji. Lapen arnisi vet aphan kali. Lapen chiklo jon jonni vet aphan kali, sorkar pustaka ike amat ke nangpemever un-e, lasi keklem un ahut klem pan pame thek pu asonte choro parlo. Non ke labangso ateng pu abang ke nanglitum aphan akeroji adim ke avedet pu tahai lo. Kasorsa abangsi dothurongpo pusonsi neli ahin pen mathapon. Mene ke CEM, EM atum aphan seta alanglitum alam ador do muchotlo, keklem abangpi abangphu atum aphan ta alanglitum ethebak alam ningje pute alanglitum alam ta arjusi laso atovar katiar pon ta me muchotji pusi neli matha. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.